i vekpi in i dam kim tek hiam? ZNTV pan ong muak kik ung. Tuni ka tunna uh ahih leh CP Asian Market hi. Hih tengah a ding ahih leh hih CP Asian Market a nei U Kimte hi. Hello, U Kimte. Hello, dam maw? Kimu thei lungdam. Hih CP Asian Market i location nong gen thei dia? Ong gen thei mah ning ei. Hih ka sai uh address ahi a le maw, 715 West Main Street, Suite W, Jenks, Oklahoma 74037 ah ong pai un. Tun sai sung tung ta ci leng, U Kim, hih sai tawh kisai tawm kong dong thei lai dia? Dong thei lua ei. Tua le hih CP Asian Market pen bang hun a, bang cik kum a kipan cih nong gen thei dia? En hih CP Asian Market pen a kihon pen maw, tu kum 2023 kum hi na, en i Zomi Nam Ni maw, February kha 20 ni, 2023 kum a kihong hi maw. Ok, tua le sai i nai bangzah pan nai bangzah sung kihong cih zong nong gen thei dia? En bang khat sai hon hun hi le bel nidang in a maw, ka kipat tung un a, zingsang nai 9 panin a nitak nai 7 dong a kihong hi na, ahi zong tu le laitak pen fall hun tawh kituak a mate, khua hun zong, ni zong tum baih zaw, ciang a zong khua zong zing baih zaw ei ca maw. In tua hang a zingsang nai a kipat hun bel zingsang nai 9 mah hi ding in a, in nitak pen nai 6 ciang khak ding. Ahi zong in a, tua khua hun hong kikhel ciang in a, a hun zong kilaih kik ding cih khat maw. Ok, tua le hih CP Asian Market ah bang teng kingah cih zong nong gen thei lai dia? Gen thei mah ning ei. In hih CP Asian Market ah ahih le maw, in a diakdiak ah hih Asia an tawh kisai mate. In tua lam om zaw, Kawl an ahi zong, Vietnamese ahi zong, Japanese ahi zong, in an tuamtuam a tuamtuam kingah hi cih maw. Nang i favorite bang? Kei favorite hi le bel laphetto mah hi inte. Kei zong laphetto. Ok, tu laitak U Kim in a bang sem lai, hih sai van ahi lo a dang nasep om lai hia? He, om mah ei. In Pasian hehpihna tawh mate hih sai zong pen tu ciang ki run thei na maw. In a tamzaw hi le bel ka pa in a sai a bel ngak. Ahi zong in a khat veivei ciang in a, in a kilaih laih ding a kisap hun ciang in a khat veivei ciang ka pa na huh thei zel ing maw, laih thei zel ing. In tua ban a bel kei ka full time suak ve maw. In ka nasep taktak pen bel ahih leh campaign nasep khat na sem ing maw. In tua pen hi leh in over the phone interpretation kici na, in hih agency company khat tawh maw, na na kizom in a amaute tawh kizopna tungtawn a hih kamletna maw. In kamletna inn pan in a sem in a, in ciang lailet zong sem maw. In ciang tua ka campaign na tawh kisai hi leh pen bel in khat ka gen nop a, Zomite in a maw, in hih state tuamtuam pan in a campaign i kisap ciang in a, zato khat ahi zong appointment khat peuhpeuh i pai ciang in a maw, in campaign ei Zomi ngiat na deih vua ahih leh Zomi i cih sang in a go company bang ahih leh Chin Tedim a kiciamteh maw. In Chin Tedim ci na na gen le uh teh pen in ei Zomi ong kipia ding cih khat tua zong theihhuai thu khat om maw. In ciang tua ban a ong gen beh leng maw. In kei ka company ahih leh ko interpreter ID number khat om e maw. In tua pen hi leh kei ID number bang hi leh 2525B2, ka min pen Ning a ong kithei maw. NING, Ning hi na, 2525B2, Chin Tedim a ong kithei maw. Ok, tua leh tua interpretation tawh kisai ahih leh sang vai maw, ahih kei leh zato vai maw, bang dante a kizang thei hia? He, kei tu le laitak a ka sep pen bang hi leh bel maw, in hih a diakdiak a medical lam tawh kisai hi zaw maw, tamzaw in medical hih siavuante tawh pongman a kilahna, pongman a kilahnate hi zong in zato lam tawh kisai a tamzaw om maw. In ciang tua lo bel tua bek ka sep tua bek hi tuan lo in a, a tamzaw tua cihna hi na maw. In ciang food stamp lam ahi zong, insurance lam ahi zong maw, ciang ban tawh kisai ahi zong, cidante zong om in a maw. In thong nangawn a zong om maw. In a tuamtuam hi mai, in ahi zong a tamzaw bel medical lam tawh kisai maw, zato lam tawh kisai hi zaw. Ok. Tua leh U Kim tawh na semkhawm nuam ahi zongin a huhna hong la nuamte a ding contact info nong pia thei lai dia? He hong pia thei mah ning ei. He tua tawh kisai maw, dotnop ahi zong theihnop a om ahih leh maw, ken kong huh kong panpih theih zah in ah hong panpih ning in ah, in ka phone number pen ahi a leh 9188506468 ah kisam thei maw. Lungdam U Kim. Tua leh Saivan teng khatvei i en dia. Et thei lua ei, en dia. Hih lam pan pan le hang mate. Hih teng ahih leh maw, seafood nam tawh kisai maw, in a tuamtuam hiah, aisa khawng ahi zong, ngasa khawng ahi zong maw. Zong tua lo hiah. In ngasa hihte bang pen maw, red tilapia kici in ah lim mahmah maw, ciang hih teng ah a kibang hi na ahi hang a hihte pen white tilapia kici maw. In ciang hih teng ah, ko bel kawsing ci ei, so tamzaw zasan kici maw. In ciang hih teng ah ling uih nangawn zong om maw. A tuamtuam. Zawngtah mu cih dan maw. Mehna. A dang en lai ni maw. Hih lam ah hi leh, aksa maw, hihte pum nih om in ah, in kiman mahmah hihte bang hi leh, in Zo ak. Hihte bang hi leh Zo ak kici in ah, a pum lian, a pum gol a kilei thei maw. Lim mahmah zong cil mahmah in ah, in tha om nading a hoih mahmah hi, hih aksate maw. Amah hi leh hihte pen voksa hi na maw, in a kihuanhu sa, in kang ziau leng zong lim, mehtui ah zong lim, ciang hihte zong bawngsa hi na, a kihuanhu sa, a minsa maw. Kang leng lim, huan zong lim. And hih lam ah hi leh bel mate, in zasan vui hi zong, chumaw hi zong, sauce tuamtuam maw. Hihte khawng zong, ya, a nuai hi leh sauce tuamtuam. Ya, ngotuai ci dan maw. In ya, hihte bang bel bakute za hi na maw. Hihte bang bel kikhawng mahmah. In lim mahmah hi. Ya, ngasa, shrimp, kaikuang. Ya, hih teng ah hi leh maw, yikhe tita sungah sa tuamtuam maw, in frozen food tuamtuam om in ah, aisa khawng ahi zong maw, ngasa tuamtuam. Ciang hih lam ah zong frozen food mah hi na. Hih teng ah hi leh palata khawng ahi zong, i cakui ahi zong, pauhsi ci dan a tuamtuam maw. Hih lam ah hi leh kimchi. Ya, hihte bang hi leh a minsa hi na maw, in kihuanhu ziau thei lim mahmah maw, ak hi. Mah hi leh, tu len laitak bel ka vegetable uh bel in a tawm mahmah laitak hi na maw, in ahi zong hih teng ah, hih sungah hi leh pen vegetable lam tawh kisai maw, mehteh mehngah, mehteh mehgah a kim a hih teng ah a kikoih den hi na maw, hih teng bel a dim den hi ei, mehteh mehgah zong om den maw. Ya, na zaih nop lam maw. Lam ah ba khawng ahi zong, mai khawng ahi zong maw, kaisum ci dan om ei. En hih aisle ah hi leh maw, a tamzaw bel Kawl an lam tawh kisai maw. In a kikhen ngiat hi ei hih teng pen maw. Kawlgam an. Ngapik bel om loh phamawh maw, hihte bang bel ngapik tamzaw. Mohinga zong. Mohinga za. Oh, sorry, no. In hih bang bel kei ka favorite khat hi maw, in an sa khawng tawh meh ziau leng zong, hel ziau leng zong lim mahmah maw. A thak tawh, a thak lo zong om maw. Laphetto bel gen vet loh om den ding, kiman mahmah maw. A nam tuamtuam om ei, laphetto zong. Ok, hih lamah hi leh coffee lam tawh kisai maw, tea lam tawh kisai in, kim theithei dinga a kikoih hi na in tu lian laitak bel hi teng hi phot ei maw. In ciang a nuai lamah en le hang pen belam tawh kisai in dal i cihcih mate. Besan ahi zong, dailuah ahi zong. Beli khawng hi lamah hi leh vaimim maw, hi teng bang hi, bang hi leh vaimim tuihulh i cihcihte hi ei. Hi pen ga maw? Ga. Thangkhuai zong. Oh, yeah. Sangkhuai zong i lak dia. Thangkhuai mate. Sangkhuai. Sangkhuai. In ciang hi tengah thangkhuai zong om maw, thangkhuai hi a puma. Khualam bang hi le bel kipet ziahziah nuam in a maw hi te maw. Ciang hi tengah hi dan zong a puma zong om, nam tuamtuam om maw. Ciang hi lam ciangin a maw in moh tawh kisai a nam tuamtuam hi na in Kawl moh om ding, Bene moh om ding, Japanese moh om ding, a tuamtuam om mai ei. Hite bang bel a kikhawng pha mahmah moh maw, ciang hite zong in lim mahmah, inn a bang ka neih den uh moh khat hi e. Ya, mazui a limte. Nicia sih tuamtuam zong om maw, nicia sih nam thum om hite, a engte om, a sante zong om, ei Kawl nicia sih hite zong om e. In ciang hi lamah hi le maw, in moh nam mah zong om lai ina, in ciang chu chen ahi zong, in hite bang bel a za khat ten bel a gimnam sia san a hiang a, a neten pen limsa mahmah hi se ve. In ciang hi pen zong kei one of my favorite maw, lim ka sak mahmah Kawl moh khat hi e. In ciang hiah hite khawng zong tampi tak om maw. In bang kici a le, hite bang kei khang. Yo maw? A chin tho, a chin tho, ha, a chin tho. Ya, a chin tho tuamtuam zong om ei maw. Tel theih ding nam tampi om ei. Hite bang lim ka sak mahmah khat hi e. Mun laizang pen a ci ni na maw, hin hi tengah a kikoihte pen a tamzaw in a kiselte hi na maw, nong pai uh ciangin a laizang ngen pian leu ciang a kisel zong na na om thei zel ding maw. In ciang sale khawng zong om hiam cina ong dong zel leu cin maw, sai a ngak peuhpeuh in sale pen a om den phial hi e. In ciang hi lamah in khauhsuai tuamtuam maw, in a bung a bo tawh ahi zong, a tho a ahi zong, in a to a bawl theih ci dan khawng maw. In ya hite bang hi leh, cazan khauhsuai maw. Buh vui, buh man le buh man lo zong om maw. Khauhsuai tuamtuam. Ciang hite bang bel a kisel pha mahmah maw. In seaweed hi na a thak, a thakte bel kikhawng zaw, ya a thak lo zong om maw, a thak lo a duhte a dinga. Ya hi lamah zong a tung lamah zong khauhsuai kikoih zihziah maw, khauhsuai bel in kilim nek pha mahmah ahih cianga i mite a dinga mate. In ciang hi lamah a nuai-ah hi le bel in a vot a duh lote a dinga maw. In tui hi dana kikoihsak maw. In hite bang khawng bang bel vitamin a dinga zong hoih mahmah maw, i cidam nading, tha om nading hoih thei mahmah. In ciang fruit zong, singkah khawng zong a nuai-ah, a bung tawh a kikoihte maw, ya boba bawl theih nading cih dan. Ya, hi lam en leng khauhsuai vive hi e. Ei mite a dinga zong i ngaihsutpi hi na mate, in bel bel a om tawntung hi e, bel a neu ahi zong, a gol ahi zong, a gol mahmah ahi zong maw. In ciang ya phek ahi zong om den. Thiatlong ci dan maw, puanza ci dan a tuamtuam hiah. Ko bel kuhkal ci ung ina maw, kuhkal zong a neu a gol om kim ei ciang hiah an huanna khong zong maw, rice cooker ci dan. Gas khong zong i deih a le gas om. Hiah buh zong a man tawh a man lo tawh tampi tak kikoih hi ina, in ciang hiah naupangte blanket ci dan maw, ulian blanket, carpet ci dan hi. Sathau khong zong om den hi maw, sathau nam tuamtuam. In hiah a tungah en le hang pen hi lamah tuisa maw, tuisa suanna. In hi lamte a bel innsung van zat teng hi ina, in a tuamtuam mate in kuang sawpna hi zong hiah tem ahi zong, temta ahi zong, temtawng ahi zong, hiah mehsatna maw, sasatna. Hihte bang zong hi leh in suankang maw, a kang thei lo te paw maw. Hihte zong a neu a om, a kol a zong om maw. Hiah niangbel ci dan khong hi e, hiah tui meh suanna maw, meh tui suanna ci dan. Hihte bang hi leh an tunna maw, lunch tunna. Kuang tuamtuam, kuang a neu a gol. Sikeu khong zong tampi tak om hi maw. In sawngkauh nangawn a kinei hi ei, sawngkauh zong a deihte a ding a maw. In a kiman mahmah. In hih teng ah maw kongkhak ah i lut khit ciangin ah veilam ah en le hang kong tam dingin ah in i muh masak penpen hi leh in hih skin care tuamtuam maw, in maiza, mainu, in cinumza ahi zong maw, maiphiatna, hanawtna, haza ci dan te paw kim mahmah in ah in a tamzaw bel hih teng ah hi leh in ei mite sungah minthang mahmah maw, Atomy in vante tampi tak om in ah kim zo nai kei ung ahi zongin ah kim zawh sawm ung maw. In ciang HemoHIM ci dan khong zong a man maimai in ah om ei. Samza, sathau, sapiang, puansawp sapiang ahi zong, khutcin tanna ahi zong. In ciang hih lamah maw, hih teng ah hi leh lenuaiza ahi zong maw, lusawpna ahi zong, in powder ci dan tuamtuam om in ah in tanakha khong zong om ei maw, tanakha bang hi leh nam thum bang om. Promina i cihcih te zong om ei maw. In ciang hih teng ah hi leh in a tamzaw zatui lam tawh kisai hi in ah maw. In zatui bukkhuhza ahi zong, Tiger Balm i cihte ahi zong, in ciang hihte bang hi leh ngettaih kici in ah maw. In ciang om nading in ei mite in ah, ei mite sungah tampi tak. Hih pen zong a kikhawng mahmah van khat hi maw, ngettaih kici. In a nam tuamtuam zong om maw, in ciang hih teng ah hi leh coffee, Atomy coffee ci dan. Hiah nam tuamtuam, Digene ci dan maw, in hihte ahi zong, Noxa ci dan a tuamtuam. Hih lam ah hi leh in paracetamol i cihte khong maw, amoxicillin ci dan khong in zatui tawh kisai maw. In hih lam ah hi zatui tawh kisai i deih a hi leh bel maw te, counter omte khat peuhpeuh kiangah kidong thei maw. Ciang puanten khong zong om ei maw, in puanten khala khong zong i deih tuamtuam om ahi leh maw, in khala zong kitel thei in ah khala tampi tak om. In ciang tua lo galhiam zong om maw, galhiam tua banah in ei mi sungah mate in inn kimah i neih ding a kisam mahmah hi Lai Siangtho bu in zong om in ah in tua banah in Lai Siangso a kici maw, in kamciamsak Teizang lai ngiat a a kibawl Lai Siangtho bu zong om maw. Lai Siangso kamciamsak kici. In tua ciangin a maw, lailam tawh kisai a print nuam na om vua ahih leh in sai a zong printer zong om pah maw. In laidal khat ciangin a hamu kha a kila in a maw. In a print nuamte khala ahi zong, khala lo ahi zong kingah maw. In tua nong pai uh ciang na kisap vua ahih leh ong dong thei hi uh teh, ong huh nuam ung, ong huh ding hi ung ci ong gen nuam ing ei. Hih lam ahih leh maw, a chin tho hi na maw. In nam tuamtuam a lim nono om ei. Singgah nono ahi zong maw, in hihte bang bel naupangten duh mahmah, limsa mahmah uh maw. U Kim, lungdam, hih bangin ah kicing tak le hun tampi pia in ah nong sinpiahnate tungah lungdam. Tua khit ciangin ah hih a sai zong nuam mahmah maw. Zong gol in ah, a van zong kim in ah, a vante zong kiman mahmah ahih manin ah ong pai tek un. Tu-in ah a tawpna dingin ah U Kimte in ah customer te tungah ahi zongin ah nong gen nop bangbang om leh ong gen in. Bang khat a masa in ah mate, a tawpna dingin ah ci lo dia. In hih dan a maw, in no ZNTV tanute ahi zong maw, in U Zam nute ahi zong, Pa Lian Bawite ahi zong tungah lungdam mahmah ung maw. In hih dan a ong paikhia, na hun uh nong piak vua, ko a dingin ah na hun uh nong khiankhiat man un ah maw, lungdam mahmah le kipak mahmah ung. Zomite a dingin ah angtan mahmah na hi uh teh cih zong ong phawksak phapha nuam ing ei maw. In ciang hih sai a mate, in tu ciang ka hon zawh uh pen kha giat bang hi ta in ah, in hih kha giat sungah tha ong pia a, ong pai ngiat, ong pai tangtang, ong hawh den mate customer te tungah lungdam mahmah ung. In mailam ciangin ah zong maw, in CP Asian Market ah, in lambang ah ahi zongin ah ong pai un la, ong bang un, ong hawh un, ong leng la un ci zong itna tak tawh ong sam ngiat ung ei maw, ong hawh ziau vo, in ong pai ziau vo ci ong sam nuam ing ei. In ciang a tawpna mate, in sai neipipa CP in ong meisen nuam ing ei. In amah pen maw ka pa hi na, in a min pen Cia Pau hi na maw. In aman zong a gen nop om leh tawmcik khat gensak leng mate. Lungdam ei, na sup na baina, na ngim na tawlnate uh maw, Topa'n thupha hong pia in la, cidamna ahi zong na daupaina in ah hong kaisak hen maw. In ah tua ka tanu i cih mah bangin ah, i bangin a kipankhia, ka hih manin Zomi teng ahi zong sanggam u le nau teng, Tulsa a khuapih tuipih teng muanna tawh a kipankhia ka hih mah bangin ah tha hong pia un la na, hong hawh tangtang un cih maw, van zong pen a kiman thei pen a ka hanciam uh leh a siangtho thei pen a ka hanciam uh in ah, tha nong piak zel ban maw, mailam ah tha hong pia lai vo cih lungdam le ZNTV khansau hen cih tua teng sai tong lungdam. Lungdam lua ei nau, Topa'n thupha hong pia hen aw. Lungdam.